Sang Resi ledang mireng atur i sisia. Inggih, wau asapunika atur sisiané sami. Tan sipi ledang kayun Ida Maharsi Markandya. Sané kantun samas diri. Duk punika, sisian Ida sané kantun nyeneng wénten samas diri katahnyané. Nika ngiring Ida Sisian Ida sané makatah samas diri punika, sané ngiring pamargin Idané mangkin. Tur gegancangan mamarga. Ida Maharesi Markandia lan sisiané raris gegancangan mamargi ngungsi Nusa Dawa. Raris rauh. Tolangkir. Tan kacrita pamarginé, raris sampun rauh ring Nusa Dawa, tur ring Toh Langkir raris kaungsi. Genah nirmala. Nanging pingin. Tan sipi. Ring Toh Langkir genahé nirmala pisan. Sakéwanten ring Toh Langkir sampun kaloktah genahé irika pingit gati.